Yog tias hnub ntawd kuv tsis ntsib koj, ces hnub no kuv siab twb tsis mob. Vim yog hmo ntawd kuv hlub hlub koj. Nim paub hais os. Lawv cov hoa phượng zoo nkauj tom no tawg liab liab, nej pom tom no. Mỗi năm hoa phượng nở lại thấy được nghỉ hè cơ. Tsis yog, tsis yog. Cov ces kuv ho cov hais no, muaj tau cây đa no, tau npawg cây đa ne yom. Tau no puag Vaj Khaum lawm. Tau no Vaj Khaum no pis hos. Koj cas pom kuv no nws muab kuv nyob mus kho me. Nim paub li cas los kav liam. Peb Hmoob ne yog cas peb muaj dab cas qhov no pheej tso. Xyov.